Sibulisa abangcwele bonke abakhoyo kule ndawo ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Ndingumntwana kaThixo, izono zami zonke uYesu wandenzela inceba wandixolela. Ngumntwana kaThixo, ndiyindoda etshatileyo, inkosikazi ndisenayo. Noko ndingumntwana kaThixo, kusemnandi ke kuhlala enkosini njengabantwana benkosi. Siye straight ezwini lenkosi, incwadi kaJohn chapter 4, incwadi kaJohn chapter 4 uverse number 29, sawuthatha u-28 no-29 no-39 up to 41, then isithandaze. Cela nje sifune incwadi kaYohane chapter number 4 uverse number 28 no-29, then sibe sesiya ku-41 siya ku-39 41. Ifundeka ngolhlobo, umfazi lowo ke wayishiya ingqayi yakhe waya edolophini, wathi ebantwini, yizani nibone, nanko umuntu ondixelele zonke izinto endakhe ndazenza. Akabi nguKristu na? Verse number 38, verse number 39. Yes, into eninzi yamaSamariya alodolophu yakholwa kuYesu, yakuva intetho yalo mfazi ethi, undixelele zonke izinto endakhe ndazenza. Le verse 39, into eninzi yamaSamariya alodolophu yakholwa kuYesu, yakuba ive intetho yalo mfazi ethi, undixelele zonke izinto endakhe ndazenza. Uverse number 40 athi, ke amaSamariya afika kuYesu ambongoza ukuba ahlale nawo, waza wahlala khona apho iintsuku zambini. Baba baninzi ngakumbi abo bakholwa ngenxa yamazwi kaYesu. Baza bathi kumfazi lowo, asisakholwa ngenxa yokuthetha kwakho, thina sikholwa kuba sizivele ngokwethu, saqonda ukuba ngenene lo ungumsindisi wehlabathi. Sikelela Nkosi izwi lakho, ulabe njengenkosi, ngegama lenkosi yethu uYesu Kristu. Sikulamandla akulo izwi lakho Nkosi, bathethe nathi ngegama lenkosi yethu Yesu. Amen. Bazalwane, namhlanje hlalelwe ke ngalamazwi xa sothanda uverse number 29 othi yena, yizani nibone, nanko umuntu ondixelela zonke izinto endakhe ndazenza. Ingebi nguKristu na? Uverse 30 uthi, baphuma ke edolophini baya kuYesu. Namazwi la endifuna siwajonge xa sizawulala namhlanje. Ithi iBhayibhile, emveni kwengxoxo kaYesu nalo wesifazane, akuba uYesu esemthonjeni ecela amanzi, le ntokazi ke ngenxa yokwazi isiko nesithethe sabo sokuba amaJuda bengadlelani nomntu ongengomJuda, namhlanje ke kufika le ndoda egama linguYesu icele ke amanzi, ikumthombo waseSamariya. Le ntombi izokukha amanzi. Now apha ekuthetheni kwabo noYesu, uphethe uYesu esithi kule ntombi xa ingavumi, ukuba usazi uba lo ucela amanzi ngubani namhlanje, wena ngowucele kuye amanzi. Now ithi iBhayibhile le ntokazi yawanqwenela amanzi kaYesu. Kwazi ukuthi amanzi kaYesu akaphumi nje,
wathi uYesu ke kule ntokazi hamba ubiza indoda yakho. Ibali litsho ithi iBhayibhile yathi uma itsho yathi le ntombi ayinandoda. Waqala kuYesu ukuthetha izinto le ntombi ephila zona. Now le ndawo sifunda kuye sifunda ithi verse yashiya le ntombi umphanda. Kusho ukuthi amanzi yasele iwafumene. Yaphuma ke le ntombi ukushiya kwayo umphanda yangena esitakweni. Ngoba xa umuntu ezongena esitakweni ezokwazisa uYesu. Enye izinto endifuna siyinothe uYesu ehluke ngayo. uYesu akayixelelanga le ntombazane njengoba ibulawa ngobani okanye ayixelele uba kwenzekani, athethe izinto le ntokazi ezenziweyo. Kodwa uYesu usuke wathetha izinto ezenziwe yiyo. Banqabile ke abantu abaza kuprofetha bakuxelela uba wenzeni wena. Bonke abantu abaprofetha abantu baxelela ukuba balinyazwa ngoosibani ba, bathakathiwe, izinto zabo zingahambi kakuhle nje, benziwe ngabantu. Ukuba ukhona umprofethi apha eSouth Africa na overseas okafika emntwini amxelela uba wena ubulawa zizinto ezenzileyo, bangababili babe bathathu. Kodwa uYesu apha umahluko wakhe ufika kule ntombazana angayixeleli ngezinto ezenziwe ngabantu, kodwa asuke athethe ngezinto yona ezenzileyo. Ngoba ziyingozi kakhulu izinto ezenziwe ndim okanye ozenzileyo wena ukwedlula izinto ozenziwe ngabantu. Ngoba izinto ozenzileyo awukwazi ukuthetha ngazo, futhi izinto ezenziwe nguwe awukwazi ukubalisa ngazo. Kodwa izinto ozenziwe ngabantu kulula ukuhamba uxelela abantu uba ndimoshwe ngusibani ba. Kodwa into oyenze ngokwakho ilimaza umphefumlo wakho kungekho mntu onomdla wokumncokolela. Na le ntombazana idibana nesimanga ke esokuxelelwa izinto ibingazixelelwa ngabantu. Yaqala ke le ntombazana yasiya umphanda. Ngoba ezinye zezinto eziyisayino uba uhlangene noYesu kukho izinto ezisalayo xa udibene noYesu. Ungekafiki ecaweni, kungekathethwa mntu, ungekammi umfundisi phambi kwakho akufundise ngevangeli, kodwa khona izinto nje ezisaliswa ukudibana kwakho noYesu. Now yasiya umphanda le ntokazi ingekafiki kwifellowship yabazalwane, isadibene nje noYesu. Now yangena esixekweni. Ayingena esixekweni le ntombazana ifika isithi, yizani nibone nanku umntu ondixelela izinto endake ndazenza. Uthi ke ingebi lo mntu nguKristu na. Kukusho ukuthi uKristu xa ifikile ubeza uxelela abantu ngezinto abazenzileyo. Kuba le ntombi ivakala isithi, khake nizawundibonisa bantu baseSamariya, nanko umntu endixelela izinto endake ndazenza. Ayithethi kubantu abangayaziyo le ntombazana, ithetha kubantu abayibukeleyo nabayijongileyo nabazaziyo izinto ezenzileyo. Na ithi iBhayibhile apha baphuma abaseSamariya. Ngoba ivangeli xa silishumayela sishiyile madoda. Ivangeli xa sithetha ngalo sisukile kwizinto ebelifike sihleli kuzo. Liba namandla ivangeli wokutsala abantu, libatsalele kulo. Ivangeli xa liphethwe ngabantu abasileyo, abanezinto abazibalayo uba thini, wafika uYesu ndilapha, wafika uYesu ndisenza le nto, wafika uYesu ndihleli ngolu hlobo,
uma lifika kum ngiqipitile ngishiya intokazi ebeyifika ivangeli na ndingene esiqakweni wosanini nibona indoda endixelele zonke izinto endake ndazenza lithi iBhayibhile baphuma abantu bevile umyalezo uthi le ndoda efikileyo ayithi nibulawa kwabantu ayithi niyathaka kodwa umuntu oyayo kule ndoda uya ngezakhe izinto ayozixelela ezenziwa nguye. Na ithi iBhayibhile baphuma ke baya kuYesu abaya kule ntombazana baya kuYesu ngoba le ntombazana ibabizela kuYesu yisana nizawudibonisa ingebe nguKristu nalo ondixelela izinto zami endake ndazenza. Alibonge igama lenkosi. Uthi uverse number 29 wale ncwadi into eninzi u39 into eninzi yamaSamariya alodolo yakholwa uYesu engekavuli umlomo ikholwa ngenxa yobufakazi bobungqina bentombi engabalisiyo. Le ntombi ayithi kwirhebela imthakatha ndilixelela. Le ntombi ayithi ndide ndamfumana ogqiba umzi wam kodwa le ntombi ithi zani nibone umuntu oxele izinto ezenziwe ndim. Uyabona kwabantu abathatha intambo bazibulala bebaleka izinto amazenzileyo. Kukho abantu abathatha ipilisi madoda bayisela bengakwazi ufeyisana nezinto abazenzileyo. Kukho abantu madoda abancane baphuma emitshatweni ngenxa yezinto abazenzileyo. Kodwa kukho indoda ekuthi ifikile eSamariya. Le ndoda ayithethi ngamagwirha, le ndoda ayithethi ngezibalekiso, le ndoda ayithembisi mntu ngemoto, kodwa le ndoda ixelela umntu uba wenzeni phezu kwalo mhlaba. Ithi iBhayibhile wenyuka abantu abaninzi baseSamariya babheka emthombeni. Ithi iBhayibhile bakholwa baba baninzi kuYesu. Abesebesithi iBhayibhile xa idlula ithi ke undixelela izinto endake ndazenza. Imessage ebasindisileyo, imessage ebenze bakholwa, yimessage ethi undixelela izinto ezenziwe ndim. Ayo message ethi undixelela izinto endizenziwe ngabantu. Bangapha abantu namhlanje abangathethisaniyo nabantu kuba bafike ezikonzweni baprofethwa kodwa bayabulawa bona. Impumelelo bengenayo nje kukho umuntu oyisebenzayo. Bangapha abantu namhlanje abaye ezinyangeni baxelela into yoba lo muntu ufutshane naye nguyena obulala ikhaya lakho. Bangaphi namhlanje abantu abanentshaba ababekade behleka nabantu abangasabulisaniyo nabantu ngoba baxelela into yoba babulewe ngabantu. Lalela ndikuxelela mhlobo wam, uma kungekafikwa kwizinto ozenzileyo, uma izinto ozenzileyo ungekaziboni ubungozi bazo, uyawuyolala engcwabeni imali yakho. Malibonke igama lenkosi. uYesu abafana nabaprofethi ungqala ngqo enhliziyweni akuxelela into yokuba yonke into eyenzeke ebomini bakho ayingomuntu. Ungambheki umuntu ongaphandle kodwa khangela izinto ezenziwe nguwe. Into ezenziwe ngumuntu ziba ngumkhonto ohlaba ngaphakathi, kodwa into yenziweyo kulula ukwehlukana nayo, kulula ukuphola kwaleyo nto. Inzima into yokuphola kwento yenze ngokwakho. Nayo ithi iBhayibhile baphuma babazalwane baya bakholwa kuYesu. Ithi iBhayibhile bakholwa baba baninzi ngemessage ethu ndixelele izinto endake ndazenza. Ivangeli bazalwane bam lingezinto esizenzileyo. Oh, ivangeli bazalwane bam lingokuxolela kwezono. Ivangeli bazalwane bam
lingokutshintsha kwakho alifiki lapha kuwe makubonakala ubufikile uYesu. uYesu makangafiki kodwa kufane. Naw kasothandaza uverse number 41 uthi baba baninzi ngakumbi abo bakholwa ngenxa yamazwi kaYesu. Ngoba iBhayibhile bamcenga basebemcenga athatha amaSamariya afika kuYesu ambongoza ukuba kahlale nawo. Waza yena wahlala khona apho iintsuku zambini ewanika ilizwi likaThixo ewashumayeza ngokwakhe bezivela uthetha kaYesu. Ngoba kubalulekile into yoba xa sisindiswa sidlule kubefundisi kodwa sizifikele kuYesu, sidlule kubavangeli kodwa silive ilizwi likaYesu ngokwethu. Alifani ilizwi oliva ngomfundisi naxa sowufike kuYesu ethetha ngokwakhe. Ithi iBhayibhile kule ndawo sikuyo verse number 41 ithi baba baninzi ngakumbi abo bakholwa ngenxa yamazwi kaYesu. Baza bathi kulo mfazi lowo, asisakholwa ngenxa yokuthetha kwakho, thina sikholwa kuba sizivele ngokwethu saqonda ukuba ngenelelo ngumsindisi wehlabathi. Ngiyayithanda le ndawo ethi ukukholwa kubini, ukukholwa kubini, kukukholwa kuYesu ngokuva ngomuntu ekungqinele, kukukholwa kuYesu ngokuva ngokuYesu lo ububizelwa kuye. Nayo ithi abantu baseSamariya badlula kule ntombazana, baphuma besuka ezindlini zabo betsalwa lilizwi lowesifazane odibene noYesu emthonjeni wahlanguleka lo wesifazane. Ithi iBhayibhile yanamandla eyamenza ilizwi alingqinayo livakale kwaba bamaziyo. Wasiya ingqayi yakhe, wasiya umphanda, wasiya izinto ebehlangene nazo. Ngoba ukuze ivangeli ibe namandla bazalwa, ivangeli liphile, ivangeli linyathela imimoya, kufuneka sisiye evangelini. Funeka sehlukaniswe nezinto esiphila phansi kwazo, funeka silahle. Ngoba xa singalahli ivangeli alibi namandla. Ivangeli bazama liyehlulwa ngabathakathi xa abantu bengashiyanga. Ivangeli ehlulwa zangoma xa abantu bengashiyanga. Sikhonza namafufunya, sikhonza nemimoya, sikhonza nabantu abangaphungukanga emimoyeni ekhohlakeleyo. Xa abantu bekhonza bengashiyanga, amandla lento sikuyo asekushiyeni bazalwa. Ithi iBhayibhile zange bambale uba le ntombazana ilibisenza izinto, bayilandela bafika kuYesu bamcenga bathi Nkosi hlala nathi. Ithi iBhayibhile wahlala nabo uYesu wabanika izwi. Ithi bakholwa bazalwa aba baninzi ke ngabantu abakholiweyo. Ndithanda le ndawo esifike sibotshwe kuyo thina basinzwe namhlanje. Sifike sime kule point yoba silandwe ngabantu, sifike simapha kubo. Ndiyabathanda abazalwane, zange beme kwiinkonzo ezazibalandile, zange beme bazalwane kubefundisa abebebalandile, zange beme kubapostile abebethunywe nguThixo uba bahambe boshumayela ivangeli lamandla ukuze kusindiswe abantu. Kodwa lithi iBhayibhile banele uba beve kuYesu, bamxelela bathi kuye, jonga mntu wesifazane, asikho ngokuba ngoku sive ngawo. Uthi lo mbhali nathi sizivele ubiba lingekafiki kulo mgangatho. Umuntu osindisiwe engekafiki kulo mgangatho wokuthi kule cawa aqale kuyo yamnika uYesu, adlule kuyo, abesefika kuYesu athi andisalandeli Yesu ngoba ndive ngawo mvangeli uFulani, kodwa sendimlandela uYesu ngoba ngoku nami ndizivele kuye. Ngoba bonke abantu abasalandela uYesu beqelelwe sithi basibona sinamandla, bakholelwa kuthi, bavulela iminyango sithi bayaqalekiseka. Abantu abalandela uYesu beve ngathi basengxakini yokulawulwa sithi,
yokwenza into esiyithandayo yokuba driver ngokwethu. Kodwa abantu abaye baxela aba bantu baseSamaria bathi Nkosi sesifikile, sivise Nkosi ilizwi, khawuhlale nathi Yesu, khawuthethe ngokwakho, silapha ngoba kuthethe umuntu, kake kuthethe wena Yesu. Abo bantu bazalwana bayahlala, abo bantu bazalwani ababuyele emanyaleni. Kukho abantu esikhonza nabo nabahlabelelayo balinyazwa emabandleni, balimala bawa, abanye bakhulelwa, abanye benza zonke izinto abakwazi kutsho, bayakhonza kodwa bahlele nezinto ezibalimaza imini nobusuku. Sawuxelela namhlanje le ntlobo yaseSamaria yathi Nkosi hlala nathi, ngoba funeka sidlulile kubapostile, masidlule kubaprofeti, masidlule esicaweni, masidlule abazalwane ebantwini, sifike kuYesu. Athi ke la maqhawe asisakholwa, asisakulandeli, asisakholwa kuYesu ukuba silandele wena, nathi ngokwethu sizivele bazalwa. Kuyedlula emntwini okushumayizileyo, kuyedlula ecaweni okhonza kuyo. Yabaza kuyedlulwa kwelisonto kulo, ngoba isonto lihamba lonke libe namanyala, lihamba lonke isonto liyekelele, icawe ihamba yonke bazalwane iphelele ngamandla. Sithi sasingenje kuqala sibe sesamkela izinto ezingafanele basamkele, kodwa uYesu akathinti, uyizolo uye namhlanje. So xa ulandela uYesu ukholwe kuye, ungalandeli inkonzo, ungalandeli umfundisi. Umfundisi angakuphoxa, umfundisi angazenza into ezimbi, kodwa uYesu umadoda yindoda esingathi sikunike yena, siqiniseke ngaye. Ayifikile ebomini bakho, uyayiguqula impilo yomuntu uYesu. uYesu uyamtshintsha umuntu, uYesu uyamtshintsha uLewu, uYesu uyayishintsha iprostitute, uYesu bazalwane uyamkhula umuntu ongene phakathi enomoya omhlaseleyo. Wakufika uYesu uyayoyisa imimoya. Asothandaza siyele ngaba bazalwane, asothandaza abathi asikholwa, asikholwa kuba sive ngawe ngoku. Bazalwa, yingozi ukuhlala kukholo okholwe ngokufa komuntu. Yingozi ukuhlala kukholo walandwa icawe wena, wabona icawe wena, wabona umuntu wena, ngumuntu lumbone senamandla. Kuyedlula ebantwini bazalwa, bona abantu bephethe ioyile namhlanje bakholwe kubo, bona abantu besebenzisa amanzi besithi uYesu ngaphakathi bakholwe ebantwini. Bazalwa, ubona abantu benqula izinto ezingafanga unqulwa, balandela akakholwa umuntu, kukholwa kuYesu. Bazalwa, kuyedlulwa kokubizela evangelini, uthi Nkosi sendifikile, hlala nam, thetha ukuze ndikholwe. Thetha Yesu, uYesu uyathetha, uYesu uyathetha bazalwa. Asiyelwa kule nto, siyaziyela, asiyamfundisi omaphambi kwethu, kodwa siyaziyela. Le ncwadi yamaHebhere chapter 10 uverse number 19 sithandaze ngayo. Na uYesu akamfuni umuntu oncike ebantwini. Into esizile ukuze sikwazi ukuphila ivangeli yeholiness kukudlula kubantu abasishumayizile. Abantu abasishumayizile kuyedlulwa kubo bazalwa. Sicela aba bantu baseSamaria abathi asikholwa. Oh Thixo wamathe privilege, sikholwa, asikholwa kuba sive ngawe, sizibonele. Baninzi abantu abalimeleyo. Verse number 19 uthi xa ifunda verse number 19 apha amaHebhere chapter number 10 verse number 19 uthi ke ngoko ke mawethu igazi likaYesu lisikhulule ukuze singene kweyona ndawo ingcwele, singenalo yiko. Yabazalwa, alikhululanga befundisi, alikhululanga abapostile, alikhululanga obishop. Nina nikhonze kakubi, nikhonza sekukhona ikumkane emabandleni. Thina safika kamandi evangelini madoda, basasisindiswa, safika ivangeli, selivangeli
ekwakuhlonitshwa uYesu kuphela. Madoda, kwakungekho ndoda eguqulelwayo, kwakungekho umuntu obuliswa noba ngekho, kwakungekho anointing ayibulisa nobulisa anointing, kwakubuliswa abazalwane. Thina sifike kamandi madoda evangelini, safika ivangeli selivangeli. Now ingako singakwazi ukujika, sathola ivangeli not abantu, sathola not icawe bazalwane. Ngasindiswe ekhaya kungekho umuntu osindisiweyo, ngasindiswe ekhaya kukhona izangoma, ngasindiswa mina ekhaya uYesu engekho. Ndaba ngumuntu wokuqala ukuthola uJesu ngo-1994. Lo mini andiyilibali ngoba uYesu kayifika akanandaba ukuthi uzalwa sisangoma, akanandaba ukuthi uzalwa ngobani, akanandaba ukuthi uzalwa ngamanxila. Owayengizala ngitata wayelinxila, kodwa uYesu madoda wakhangela ekhaya wayifumana impilo yami. Nami ndasiya madoda, siyakusengelwa ukuba uzophila kanjani, ngosikhona into yokuphilwa ngazo. Kodwa uJesu, madoda, uJesu umemezela uJesu madoda, uJesu nguye namhlanje, kusenguye kuze kube phakade. Namhlanje ndidibanise 31 years ndihamba nalento, lento iyaphila, lento inamandla, lento iyakhulula, lento iyenza bazalwa. Noma ngaba ngathi akwenzeki namhlanje, kodwa usendaweni right man. Xa ukuJesu noma ngaba into angathi asikwambeli njengofuna, kodwa mamela ndikuxelele, xa ukuJesu usendaweni right. Lahla izono, lahla izinto uthi bangazifuniyo, phulaphula isazela sakho, suhamba ngokwecawe madoda. Icawe zonakele, icawe zibuyise ukuba kunqulwa abantu madoda. Thina safika kule nto baptizwa ngamandla kaMoya Oyingcwele, ube sewusoyika uThixo yena yedwa. Safika kule nto thina amadoda engafuni ukuphakanyiswa, kodwa kuphakanyiswa indoda eyodwa egama layo linguYesu. Namhlanje ke sizonibuyisela abazalwane bami, asibuyelele endaweni yokuma. Hlule ebantwini abakuqelele ngoYesu, ngoba uzobona imisteki zabo ube sewutshafa endleleni. Hlula kubavangeli, hlula kubhishopu, hlula kubapostoli, hlula kubantu bonke abazibiza ngoba si-generals evangeli. Bazalwane yonke i-general, madoda, uyedwa i-general, uyedwa sisiwe naye uMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele sisiwe naye, sikhonza uJesu, sisizwa nguMoya Oyingcwele. Xa sothandaza ithi iBhayibhile ke uThixo apho kule ncwadi yamaHebhere ithi kayithetha, ngoko ke mawethu igazi likaYesu lisikhulule ukuze singene kweyona ndawo engcwele. Sikhululwa ligazi likaYesu. Yabazalwane, sikhululwa muntu, awuvulelwa imali. Yabazalwane, thina sifike apha singabeki nemali le, ngoba i-anointing ayithengwa, intsikelelo ayithengwa, into sikaThixo simahala. Xa kuthiwa izothatha ugobe zobeka imali yakho ngaphambili, bayakulahla abo bantu. Le nto ayithengwa. uSimeyoni owake wayicela le nto kuPetros noYohane, weza nemali, wathi ufuna le nto naye ukuze xa ibeka isandla kwenzeke. Le nto enziwa namhlanje kabashumayeli ekuthiwa izandla zokuthatha interpretation, izandla nemali lizoyibeka bazalwane. Ayithola kuba apostile le nto, ayithola kuba profeti le nto. UbuThixo wayifuna ithola kuba apostile ngesikhathi bebhaptizwa eJerusalem nguMoya Oyingcwele. Ithi iBhayibhile babeyi-120 babelapha befupostile abayi-12. Zange uMoya Oyingcwele xa ifika eJerusalem ambathisa abapostile kuphela, abe sesithi abapostile nikana abanye apha. Kodwa lithi iBhayibhile la 120 kubelapha abapostile. Yathi xa isehla le nto ayakhetha abapostile, ayakhetha abaprofeti, yavele yehliswa le nto yehla kumntu wonke. Akekho umuntu osindisiweyo ongenasikhiya sakuzivulela, akekho umuntu osindisiweyo oyelwayo ezulwini. Abazalwane, sikhululwe ngegazi ukuba singene kweyona ndawo eyake yangcwele. Hayi bazalwane, sikhululwe ligazi likaYesu ukuze singene kweyona ndawo eyake yangcwele. Sikhululwe. Awamkela uYesu
uvume izono zakho, ulahle phulaphula isazela sakho, uyeke izinto ezingafuna nguThixo. Yabazalwane, uThixo uma kunye nawe, uThixo uyakwenzela. Imimoya iyehlukana nawe, abathakathi babe ngathi abekho emhlabeni, bekho awuphindi ube nexhala. Umzwa kowenu owaqhathwa ngabathandazeli, waqhathwa sewusindisiwe ke ngoba khona abafikileyo abathutyelezwe nguSathane ukuze bamoshe igospel kaYesu, abazenza abaprofethi abalahla abantu, ababaxelela ngokubulawa nezimnyama. Xa uYesu efikile, isimnyama sihamba ngolo suku. Xa uYesu ethe wafika, uthi Nkosi uYesu, yakwamkela, siyaphuma isimnyama, ngoba xa uvuma uyahlanjwa. Ithi iBhayibhile wenziwe isidalwa esitsha. Athi la madoda aseSamariya nabafazi bakhona bathi asikholwa ngoba sive ngawusa. Sikholwa. Xa usakholwa ngenxa uve ngomuntu, usazawulahlwa ngabantu. Suncika ebantwini, ncika kwinkosi uYesu. Sesiyafana namhlanje le ntombi yasiya ngoba ipower yalento isekushiyeni. Madoda, xa ufuna ubumandi bevangeli, siya. Awuyazi salvation ka uyasiyaka. Xa ungalahlanga nto, xa kungekho zinto uzibalayo owehlukaniswe nazo, xa kufika ivangeli, madoda, awuntwaso livangeli. Le into akushona icawe, kodwa bubudlelwane phakathi kwakho noThixo. Obubudlelwane ke benziwa ngegazi likaYesu. Ukuvuma kwakho uthi Nkosi ndiyakwamkela, Yesu ngene enhliziyweni yami. Uma usitsho, iindimoni ziyakufa, iindimoni ziyakubo. Le nto inamandla madoda, uthi usamkela uJesu ngoku uyabona ngosilapha. Uma ngabe uthatha uJesu ngoku silapha, ewe, xa ubeka le fowuni, imimoya ibikulandela, iyahlukana nawe ngoko nangoko. Le nto awuthathi isikhathi. Madoda, i-deliverance oyinikwa ngumuntu ithatha ixesha, kodwa i-deliverance kaYesu within a second uYesu uyamdeliverisha umuntu wakhe. Mamela, enziwa ndim izawuthatha iminyaka, kodwa eyenziwa nguYesu within a second uYesu uyamdeliverisha umuntu wakhe. Nawe kule ndawo kuyo bathi abantu wena wabulawa, bathi abantu wena awunanto, akho nto ingabasalunga ebomini bakho, bathi abantu kuwe ikhaya lakho linjenje libuya. Yeka abantu abazondela into engekhoyo. Yeka uThixo ufuna wena. Uba wena ungazivuma izinto ozenzileyo, uphume emahlazweni owafakwa kuwo nguSathane, namhlanje ebusuku ijoy ongalala la ingummangaliso. Siyaxolela izolo uba ngaba uyakhonza walimala enkosini, owabonwa ngabazalwane, ukhonza nje wena unamanyalo owenzileyo, uphila nehlazo apha kuwe. Lahlelo hlazo mntakababa, lahlelo hlazo uyakhangelwa, uyafunwa nguThixo. Sibizelwe kwi-holiness, siyafunwa uJehova amabandla, usibizele ebungcweleni. Xa singcwele sihamba noThixo wethu, silahla i-holiness, sihamba neqawe, silahlwe nguThixo. Lalelani madoda, iqawe yonke lisazophelela ibandla ubhongoza ngalo, lisazophela amadoda. Ungabhongozi ngeqawe, yinto yomzuzwana. Ungabhongozi ngomprofethi, usazawufa. Ungemi ngomposi, usazobhubha. Ungemi mani ngomfundisi, usazawufa. Yima ngendoda ehlula ithuna, egama layo linguYesu. Masidluleni madoda wasekhaya ebantwini, masidluleni kumasonto. Amanye amasonto asenze abanye bangabulisa nokubulisa, bazondane ukuba bakhonze ndaweni inye. Lalela, sisimo sokungakholwa eso. Phuma, khula, uYesu uyabuya, usebuya usovuselela, uJesu uyabuya. Masilahle izinto ezingafunwa nguThixo ukuze sibuyele kuyo. Inkosi nisikele. Vangeli wami sibuyisela kwinkonzo ngegama lenkosi. Nilale kahle bazalwane, Thixo abe nani. Akhona amandla enkululeko nangoku nje kuseni, akhona amandla apha ebusuku, akhona amandla akhulula umuntu. Ekuqaleni uyagula, akhona amandla. Uma ngabe unezono siyaxolelwa, uma ngabe uphili kakuhle ungalungiswa namhlanje ebusuku. Yakuqaleni akhona amandla right now, ikhona inkululeko right now, akhona amandla. Noma ngabe uhlutha ukhona amandla, akhona nje ebusuku avela kuJesu. Kasile liyaphakama ivangeli, ayalala amadoda. Kuphakama uJesu, asilahle izono, ziyawe icawe, kodwa uJesu uyema, ngoba uJesu ufuneka emile. Inkosi inibusise vangeli wamthandaza ngegama lenkosi. Thank you Lord. Becela ke sithandaze egameni likaJesu, cela ke sithandaze. Siyabonga. Siyabonga Nkosi. We give her the glory. Bayathe.
Oh, we give all the glory. Bayathe. Oh, we give all the glory. Bayathe. Siyabulela. Bayathe. Siyabulela. Bayathe. Oh, siyabulela kakhulu. Bayathe. Siyabulela kakhulu. Bayathe. Siyabulela kakhulu. Oh, Siyabulela Nkosi siyabonga. kakhulu. Siyabulela kakhulu. Siyabonga. Oh, Nkosi siyabulela. Siyabonga. We believe. Siyabonga. Abantu abaninzi basizakala. Siyabonga. Siyabulela Nkosi. Bayathe. Khulula ifamily zabo. Bayathe. Yengeza ulwazi. Siyabulela. Yengeza ulwazi. Siyabulela. Bakhulule. Siyabulela. Banyanga abalimele. Siyabulela. Babuyisele kuwe. Oh, siyabulela. We thank you, Lord. Siyabulela. Oh, we thank you. Siyabulela. We thank you. Siyabulela. We thank you. Siyabulela. We thank you, Jesus. Siyabulela. Thank you, Lord. Oh, siyabonga. Oh, buyisela abantu bakho endaweni yokuma. Oh, siyabulela. Buyisela ibandla. Siyabulela. Buyisela abashumayeli. Siyabulela. Buyisela Nkosi abantu. Siyabulela. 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 Oh, siyabonga. Thank you. Sikunika udumo. Lord, Sikunika inhlonipho. Sikunika isibongo. Emveni kwento esikhulu ezingaka. Osikhulume nathi. Oh, uncokole nathi ebusuku. Wathetha kongafihlisi. Baba siyabonga. Siyabulela. Oh, we We thank give you. you all the glory. Thank you. Egama lenkosi. Baba siyabulela. In Jesus' name. Sikunika udumo. Egameni lenkosi sibulela ungoyikwa, sibulela uxelelwa into ezake sazenza, sibulela uxelelwa indaba zethu, sibulela usixelela kwakho